Naimbag nga oras yung amin papagayam. Saan na siya ni Miss Chato Alda, okay? Idol ko day jay. Kumusta kayon, Ma'am C.A.? Makapailiw ka pa, met. Adda akmanen, tuy gayem ken kabsatyo. Ilocano. Nga umay, manglingligay kada kayo, babaen, ti panangibasa tayo, ti may samanen. Adaniw. Ngem sakbay ti amin. Lain tayo man dito agundaway nga agyaman kadagitin aayat, akakaka, kakabsat, kakabalay, ken kakinkin na tawa dito'y kritik. Diyak aginagnaganin tapnawan di maikapiswen. Agyaman tayo met aminen kadagitin na isarong dito'y ngasang sangaili. Welcome po sa Arkritik. Daytoy a version ti Poem of the Week ket binukudan nga inisponsoran ti Kabukab Dental Clinic. Nasakit ka di tingipen nyo? Matalimu daw ka di tingilaw alumabas dito sangwanan nyo. Baka met balak kitay papustiso. Agturong kay laeng dita Kabukab Dental Clinic. Masarakan dita likod ti Coronarya Tagbat. Si dadaan nga agserbi ti kalaingan. Ken kalatakan nga eksperto itingipen ani Dr. Bungal Kabukab. Awan pagdanagan, tapasig nga high-tech, sophisticado, ken stateside, dagiti ususarin da nga electric drill, plies, vice grips, ken dadumapay. Pasyaran nyo laing apo ni Madam Swerte Pulpulaan no kayat iti dumawat ti discount cards, ket gondaway nyo ti promo da, a libre apa naki-photo ops ken ni Dr. Bu kalpasan ti operasyon nyo. Kabukab Dental Clinic. Alakit di tayo nga rodbay bayagan. Ti dani nga ibasta tayo tata, ket naggapo iti pluma, ti pagayan tayo ani Angel Salamero, at taga Claveria, Cagayan. Jakton Maiwawa. Umararawak. Masapol ko't nabileg at akyag. Nalupuyak. Ngem kumirit. Rumegta. No ito'y alintatao. Agminar tirimat talawag mo. Nalaad nga ugalit. Ang ninawan talayan mo. Maiaw-awanan. Ipundanan iti desdes na agturong iti minuyungan dagiti maikari. Adimngeg ti balikas mo. Nailibsungak ngem hininot nga umaonak. Natudyo adumngeg. Kirit ko tinailangitan alinteg mo. Ket napnon namnama amang kipagtawid ak itibiyag natarnaw akay. Ranyag mo
dayasan nati karawat. Mapagput nunog sa en, palteg pisukan. Saranayin na. Bataken na. Itundanak. Irukmam tibiyag ko. Sipasip taranyag mo. Bagnos. Burayo kapag taunang kiret ko. Naturena kitan asumarangit. Jak ton maiwawa. Anday tangarad papagayam itid daniw, nga inrok noy kadatayo ni Ate Angel Salamero. Agyaman kami ate ti anas mo anang ibinga iti daytoy. Ket sapay kumata di ka maumuma nga agsusurat iti kakastoy. Ngarot papagayam ket maipalagip kadatayo. Nga agpayso, natural laeng iti panakaiwawa. Natural laeng iti panagbidot. Natural laeng iti panagkamali. Ang yamsapay kumata di tayo nga marwang nga agsamaked kadagiti rason akas kumaiti. Tao aklaeng. Tao lang ako. I'm just human. Numaminsan ket narabaw unay ti panakai. Yusar dagiti nga rason. Taagpayso. Adat ti ama tayo nga kanayon nga sidadaan nga bumatak kada tayo iti tunggal pa nakaibugmam. Ngem no panunutin tayo na imbag. Saan ka di amas naragragsak ti maysa nga ama? No makita nang agtaktak din iti bukod na adapan ti anak na. Well, kapanunutan laeng, na para kento'y numutibiyang, may sa akin ang kapsot iti kanayon ang panangusar kadagita arason. Tao at laeng. Bueno papagayam, dito'y manin tinagpatinggaan tayo. Ket aging gainton sumarano. Daytoy tigayan kan kapsatyo. Ilocano.